nang video kaham phungjangan tongo tini ka orchestra tongo tei thangni video khlainani tei India Idol rojabai thangnai first tikinai Mukesh hinui bo phainai tei chini bai paimita songo tongo chini nang program o thangkhe orchestra video nukchinai video kaham maya ani channel khe naam khlai tongkha moni bagui hayohai jata kaching sabjak video khlai thangnani thangnani viewers kini thangbai motong saja cik kan mulai mana bagai sekali ku sebut baca kontemisi kerja tinggal atas tarik kalpun sudah itu magis naik nomor mana magis sulit paling kemudian. Hello guys, bahai tumbai jo to nama pungjahan telam sugu belai ke ganang biasa bahai tumbai jo to nama tahan tumbai bentang baca biasa jo to nama pungjahan telam sugu lai daki pagi sini nama luar biasa pungno bagi saya tumbai yang video kaham dengan Ijot to maya ganang daku mahake logeri nai to na chotok ke mai na siri jotor wate kisali kelang sama kya te jotor na ta pokbai di tini mai te wang lai lo phai tongo nong program phungno bagai orchestra India Idol tikina 1 number bonong phung mai nang chai thangmai moni bagina jotor na nai na pokbai di Enak na video kaham phunung mayang to bai jotor subscribe like share comment khlaina ta pokdi belai kheno kha ganang viewers maya ganang loborong no belai ke lam suku timo hakeno support khlai tungdi jotona soya kari nai tongbai bagi joto kha ganang viewers tongno bahai na hai pai kren ki bai bahai tongbai viewers rok jotona no belai ke lam suku tei video rok rimalia te nangba nakar sanu tei Moni bagai hanya hai kerke tisa video salam pegi logi cek video ro khano krengnai tei video salam tongo tabo TV program thangka kai salam nai tei kabangke nongno phungno bagi chai tongnai tei belai kheno jotono no phung kaham belai no lam sugu tei mairo kisil bai na siri bading thamake Wati bai bahai tongbai viewers rok
Satu market tung tong kana siri ichung ke jotono belai belai ke lam subu kaganang maya ganang viewers ang belai ke joya kari lagi rinai tong bobi jotono ng pipeline ni cibai belai belai ke ganang viewers ang bahat tong kam de tong bai jotono no phung jora ni phung kaham te lam subu